дьоллоох дьоммут, Аҕа дойду Улуу сэриитин уонна тыылын ветераннара Кыайыы күнүгэр бастаан утаа харахтарын уутун сотто-сотто үөрэллэрэ. Ол да иһин, Кыайыы бырааһынньыга көмүскэ уутунуу өрүү ыраас, тохтубут көлөһүн таммаҕыныы мэлдьи сырдык. Билиҥҥи көлүөнэ итини умнан-тэмнэн кэбиспэккэ, чөҥкөтүгэр түһэрэрэ, сүрэҕэр иҥэрэрэ наада. Оттон кыргыһыы уотуттан, сэрии уодаһыныттан ордубут фронт кыайыы туһугар хоргуйан өлө-өлө үлэлээбит кырдьаҕас көлүөнэ дьоно үгүс үтүө үөрүйэҕи кэнэҕэски көлүөнэҕэлэргэ кэриэс хаалларда. Ол да иһин, норуот үйэ аҥарын устата эйэни эрэ ыралаата. Ынырыктаах сэриигэ тиэрдибит фашизм аны күөрэйбэтин туһугар уйгуну үксэтэр эйэлээх олоҕу айда. Кинилэр эйэни аҕалбыт, көҥүлү түстээбит кэскиллээх дьыалалара биһиги өйбүтүгэр-санаабытыгар олохпутугар сөҥөн ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Уопсайынан Аҕа дойду сэриитигэр Дьоппуону кытта сэриигэ баара-суоҕа ахсыс августан иккис сентябрьга дылы сэрии барбыта. Ол онно буоллаҕына бу Дьоппуону кытта сэриилэспит дьоннор основном допризывниктар барбыттар. Уон сэттэлээх, 18 саастарын ынтах тиэмэ туолбуттар. Олор мен бэйэм частичная 18 сааспын аҕай буоламараммын ынтах туолбутум. Ол курдук сэрии бириэмэтэ били эстибит армиялары биһиги көмөлөһөрбүтүн наадатыгар оннук эдэр ыччаттар ылаттаабыттара. Уонна ол сэриигэ основном сэриилэһэн бүтэн бараннар бу дьоннор алталыы-сэттэлии сыл бары улуусбалаабыттара. Вот. Онон бу Дьоппо эриитэ дьыбы дьоннор бэрт уһуннук эстибит уонна эргэрбит армияҕа улахан көмөбүт диэн биһи ол уһун службабытын онно биһи заменабытын бэйэбит заменабыт заменатын булуор дылы онно биһи оҕо службалаахпыт. Ровно ити бириэмэҕэ аан бастаан арҕааҥы фронтан элбэх кэлэннэр кинилэр көмөлөрүн өссө туох да эшелоннар эшелоннарынан кэлэллэр этилэр. Инньэ гынаннар ол кэлэннэр ити тяжелар артиллериян ити катюшаларын иҥиннэрин барыта дьэтэ арҕааттан кэлэннэр дьэтиннэ туох баарын ити кэлэн биһиэхэ көмөн оҥорбута. Улахан самолеттарын туохха тяжелар артиллерияны үөһэттэн ытааччыларын барыта арҕааттан кэлбиттэрин олорун туохтаабыттар. Ынах сүйүөнү кытары Ол бириэмэҕэ отон то есть Дьоппуону кытта бу Советскай өттүттэн киллэрбиттэрэ, Монголия өттүнэн киллэрбиттэрэ уонна Тихай океан өттүттэн үс сириттэн киирэннэр Дьоппуону сэриилээн ытаччалы ыланнар дьэ бэрт түргэнник кинилэри бэриннэрбиттэрэ. 45 сыллаахха урукку американскай президент Рузвельт диэн баар этэ. Ол Рузвельин Сталин улахан товарища этэ. Саамай бүтүгэ сырыытын 45 сыллаахха коляскалар сылдьан кэлээхтээбитэ. Ялтинскай конференция буолбута. Ол онно бурдук этэн турар. Дьэ, Иосиф Виссарионович бу дьоппуоннар бу биһигини биһигини даҕаны, биһиги дьоммутун даҕаны, эһиги да дьоҥҥутун элбэхтик сордоотулар, муҥнаатылар, балыксыттарбытын особенно уонна ханнык баҕарар суудуна кэллэ даҕаны сатаан аһарбаттар. Ол иһин дьэтинээн ситиһэ аатар диэн. Аа, дьаһап диэбитэ Сталин. Итэн баран сразу сэриини биллэрэр кыаҕым суох. Үс ый буоламмаан диэбитэ. Онтуотун ровно ити тохсус маайга кыайыы буоллаҕына ровно восьмого сэриини биллэрбиппит, ол аата тохсус числоттан уже сэриилээппит, үс ый буолама уже Дьоппуоҥҥа сэрииннэн түспүппүт биһиги. Киин библиотека кыраайы үөрэтэр отделын сэбиэдиссэйэ Федорова Ольга Дмитриевна. Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтара күндү ветераннарбыт тустарынан, үбүнэн-харчынан хайдах да сыаланаммат суолталаах баай видеоархивы хомуйан улуус историятыгар сүдү кылааты киллэрдэ. Ольга Дмитриевнаҕа видеоматериалларын уларсан көмөлөспүтүн иһин телестудия коллектива бэйэтин дириҥ махталын тириэрдэр уонна кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиир.